Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Ayamantawan suwakunamantawan. Chaqay Itapalluni ayllupi munay q'achukunapis q'umiryashaqraqsi kaq kasqa. Phuhu ñawikunapis hunt'a unuqa. Mayupis phulchiramushanraq paray tiempopiqa. Chay chawpi urqu kinraypis munay ichhumanta wasiqa ikhurimushan qiñwa sach'a chawpimanta. Chaypis tiyakun Lawliku. Hatun qhari, ancha llank'aq, warma yanantin, huk wawachallantin ima. Paykunaqa uywata anchata uywanku, kaqllataq chakratapis ruruchillankutaq. Qanchis wataña masachakusqanmanta kapuq kaq kasqa. Phishqa wata kamaqa allillansi purimusharqanku. Ch'ulla wawallantin, uwihata michispa, wakata ch'awaspa, chayllawansi yanapakuq kaq kasqanku mikhuyninkupi. Kaqllataq Dorotea. Puriq payqa kaq kasqa comedor popular chay chiqaniqman. Payqa kinsa watañas purin. Kunan imatataq ruwasaq? Ay, taytachay, imanasaqmi kunanqa? Imatan ruwasaq? Allin tuta kachun, Lawliku. Allin tuta, tuta, tutachu chayamuna karqan? Imaqtintaq qanri kay horas chamsanki? Ay. Ruqtuchu karanki? Imaqtinmi kay horas chamsanki? Huñukuypi ari, huñukuymanta mana usqhaytachu hamuni. Kay tutatachu shamuna karqan? Imaynan waway ninkitaq? Imaynan pin waykukush wasipi ninkitaq? Ama ch'aqwaychu, ama ch'aqwaychu, wawatataq rikch'achiwaq. Imanaqtintaq chay hinata qhawawanki? Ima ninki? Risaq wayk'ukuna wasita chaypi wayk'ukamusaq. Hamuy kayman, mayta purishanki? Chaymanta hinas nisayki ari. Hamuy kayman. Imanaqtinmi chamunki kay tutata? Uyariway ari. Piwanmi kasharanki? Uyariway. Piwanmi kasharanki kay tutakama? Imanasunkitaq chay hina kanki? Imatataq ruwamusharanki? Piwan parlamusharanki? Ah, kunan p'unchawmanta. Kunan p'unchawmantas purinki. Manan purinkiñachu chay warmi huñukuykunaman. Uyarishankichu? Manan kay wasi ukhumanta lluqsinkichu. Qhirin puchkanki awanki. Kunan tukukapun. Uyariway, kunan tukukapun. Hurqoy chay p'achaykikunata mana rikuytapis munanichu. Ima nishanki? Imapaqpis qanta munaykichu, uyariway niyki, mana imapaqpis munaykichu qanta, ripuy kaymanta. Ima nishanki? Wantuy umaykita kaymanta, ripuy. Chay tuta Lawlikuqa manapunis puñuyta atiqchu kaq kasqa. Qhuspashasqanpi Hinas cuerponpis ninaraqsi rupharipuq kaq kasqa. Ajinatas payqa pachata illarirquchin. Qhipantintaq ch'in. Mana imata nispa wawallawansi pachata paqarin. Urpi, wawitay, hinalla puñuchun tatayki, ama rikch'achiychu. Lawliku, hatarillayña. Lawliku, hatarillayña, p'unchayñataqqa. Manachu kay ch'aqwaqwanpas puñuyta atinkichu, imanantaqri? Hatarillayña usqhayta, intipis ña altoñataqqa. Umay nanashawan pasaqtapuni. Chaypaqqa phiñakunki. Qhawarinkichu chaypaq phiñakunki. Ay, imachari qhasqoy ukhupi pasaq pharishawan, pashawanpunin qhasqoy ukhupi. Ay, umay nanashawan, umay nanashawan. Lawlikuq mamanqa hampikuqkuna chayaykuq kaq kasqanku. Imaymana hampi apaykusqa. Ay, ay, pasa qhasquyta ruphayta munashan. Lawliku, imayna kashanki? Allillanchu kashanki? Allillam kashani. Ay, kay kayllata kayllata, baqta yurqi, baqta yurqi. Imayna sasan, nanakun uma, sonqopi ruphakun chayqa. Ima q'oña hampishata haywariy. Ay, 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 ay. Yaw, Dorotea, ima q'oña hampishata haywariy. Lawlikuq ukhunqa manapunis allinchu kaq kasqa. Imachari sunqunpipas rupaqraqsi kaq kasqa. P'unchaymanta, p'unchaykunataqsi, usqhayllamanta puriripushaq kaq kasqa. Lawliku, allinchu kashanki? Imanasunkitaq? Allinñan kashan, kunan p'unchay allin pachaña kashan, huch'uyta allin pachañan kashan, mama. Ay, allinchu kanman. Yaraqashawan, wiksayta yaraqashawan, imallatapis aparamankiman q'altinirayllata. Yaya. Wawachaywanpis pukllarikuyta munashanin, riki. Ari. Aswanpis wawanchista allintapuni qhawanki, allintapuni p'achachinki, ima q'ala q'ala chiykunapi purishaq, uspha muq'ukunapi pukllasha ama chinachinkichu. Yaya kunan pay kashan mama mamaq wasinpi. Ay, chay qampuniñan wawanchistaqa allintapuni qhawanki, tukuy imanchistapis allintapuni qhawanki. Ay, Lauliku. Laulikito, imanarqusunkita. Ay, Lauliku, imataq imanasunki. Pipis kanmanchu Lauliku hinaqa. Lauliku, Lauliku. Ay, Jesus ni Lauliku, imanasunkita, Jesus ni. Ay, Lauliku, imanallasaqkunaqa. Manapuni, manapuni sayaripuqñachu kaq kasqa. Huk k'uychikuy p'unchay, killa munayta k'ancharimushaqtin. Hina paqarinsi, wañurqakapuqsi kaq kasqa. Wañurqakapuqsi kaq kasqa. Warmin, hinallataq llapan chay ayllupi tiyaqkuna, wasin hunt'as kashaq kaq kasqanku. Ay, lawlikuyqa lawlikuy karqan. Waykunatapis q'ipiykamuwarqan waykukunaypaq, chayratapis ruwarqan, imanallasaqkuna. Wawqinsi municipiomanta partida de función, chiqanta urqhumuq kaq kasqa. Wañuqtaqa munay allichachaq p'achanwansi p'achaykuchishaq kaq kasqanku. Hampi qurakunawan maqchisqankumantaqa. Chawpi hawa wasi pampapi, wilakunapis, muyuntinpi k'anchariq kaq kasqa. Kaqllataq, qurimanta kirun, quri sortijan. K'anchariq kaq kasqa ch'aska hinaraq, inti taytaq k'anchayninwan. Runakunataqsi, anchataraqsi qhawaq kaq kasqa. Panay, panay, imapaqtaq musuq p'achatari chay wañusqamanri churankiri? Imanantaqri? Aswantapis quykapuy waqchakunaman. Hurquykuy, hurquykuy aswantapis chay quri kirunta, quri anilluntapis. Ay, nani. Apakapullachun chay p'achankunataqa. Paymi rantikurqan munaspa chayraykun churapushani chay p'achankunataqa. Imapaqtaq Raymipaqmi churasunmanri musuq rantikurqan. p'achatari? Ay, imapunichari kay kawsayniyuq pasaq llakiypuni. Ay. Ay. Ña ch'ishaykuytataq panteonman aparispas p'ampaykampuq kaq kasqanku. Llapan ayllupachas waqaq kaq kasqa. Ay, lawlikuyqa lawlikuy karqan. Wawqillay lawliku. Q'ipiykamuwarqan waykukunaypaq. Imanaqtintaq ripuyki? Imanallasaq. Imanaqtinmi wikchuwaykiku? Qanqa llank'arirqayki wakchakunamanta. Kunanri pillataq yanapaykuwanqaku. Away, lawliku. Maypachaña, inti urqunkunata chinkaripushaqtintaq, Kutirimpuq kaq kasqanku wasi chiqaniqman. Wayrataqsi sinchita wayrayta qallarin. Hinallataq illapa willakamuq kaq kasqa parananta. Tatay! Tatay! Ay, tatayki waway karutan ripun. Ama waqaychu wawitay. Ñacha kutimunqaña hayk'aqpis. Ama waqaychu wawitay. Ay, amaña waqasunchu ya. Chaqay tutaqa manas usqhaytachu killapis lluqsimuq kaq kasqa. Hanaq pachapis pampawanraqsi tupanaq kaq kasqa. Hinas lampi tutayaqpi iskay yana pachakuna panteonman qayllachaykushaq kaq kasqa. Aswantapis ama tupaykapusunchu chay wañusqa kaqninta. Haku kutiripusunchis. Hinapis kukuchiman tukuruma hinari. Ari. Ama, ama manchakunkichu, amapuni manchakunkichu, yastachu. Ama, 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 ama manchakunkichu, mira. Wañusqa, wañusqakunaqa mana imanakunpischu. ¡Wow! Ima! Ay, imanami! Ay, ama, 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 qaparichis warmi hina qamkuna qaparishankichis. Chayqa allqullamin chayqa. Uyariychis, a ver. Uyariychis, ah. Ah, chaya, usqhayta, ayata apamuy, apay, kayla, apamuy, usqhayta ari, ayata. Mayta, apamuy ari. Sinchita puni yasin yaw. Chuta ya. Kay rumikunawan churaykusqanku. Mayta, mayta, a ver, mayta. Urqhurparinkus wak chiqaniqman ayataqa. Hinaspas llapan p'achanta ch'utirqapunku. Zapatunta, sombreronta, q'alapachatas ch'utirqapuq kasqanku. ¡Wow! Ima? Q'ulliraqtaq kashanqa kurqunqa kay wañusqaqtaqa. Kayqa hallp'a ukhupi kasharqa, chayrayku q'uñishkan ari. Kaykuna manchakushanku. Kirunta hurqurusaq kirunta. Kayqa quri kirunqa. Qhawariya. Ay, kunanqa, ay, maytaq surtijanta apaqarqusun, ah. Urqumuy, urqumuy, ari. Urqurqu, ari. Ah, qan urqurqu, ya. Ah, ah. Maytaq, maytaq, maytaq. Mana luqsiyta munanchu. Taka Sinchi qarqu, rakhu apaqarqu, yaw ari. kay Makintawan apaqarqu, mana chatinki. Pasachimay ya rumita. Rumiwan ka taka qarqu, ari. Ya. Ya está. A ver, a ver, a ver. Maytaq, taki, taki, taki. Ya. Ay, ay, Imatan ruwashawanku. Ay, quri anillunta aswayta munaqtinchis kukuchikampun. Ay! Waqikuna! Suyarimuwachis! Waqikuna! Maypin kashani kaypi! Imatan kaypi rurashani? Hamuychis, suyariwaychis! Ay, kay hinata! Ay, makchayta karwanku hamuychis! Suwakunaqa chinkarqapunkus tutayaq ukhupi. Lawlikutaq wasinmansi chayaykushaq kaq kasqa. Yawar makintin, warmin, hinallataq wawqinkuna phawayllas wasi chiqaniqman chinkaykapuq kaq kasqanku. Mancharikuymanta wawantaqsi phawayllas tatanmanqa tariparqamuq kaq kasqa. Ancha kusikuywanraq. Chay p'unchaymantas Lawlikuqa nillaqpunis kaq kasqa ayawilana wasikunapiqa suyarikunanchis kinsa p'unchayta amaraq p'ampashaspa nispa. Paytaqsi may watakunataraq kawsakushaq kaq kasqa. Ichaqa runakunaqa chansakuq tumpayuqsi niq kaq kasqanku paytaqa kawsaq aya nispa. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio llank'arisqan. Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, aswan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.